Amoto dano gangwa ducu. Atye ki gen ni macalo kaka Acholi, kaka Luo, pud wutye maber ka ma wutye iye. Dong an atamo ni acwal dwana manok i lok ma tye ka wire i kin nino-ni. Abedo ka ling, abedo ka lukone kore ki kore, ci anongo ni pire tek tutwal ka amedo dwana manonok. Dong ojowa macalo kaka Acholi, gin ma tye ka timme i kin nino-ni pud tye jami manyen i Acholi ma kite kikome niange pud tek. Dong gin ma pire tek loyo en alego ni wan macalo Acholi omyero wiwa pe owil ki jami mutimme i angec. Wanenu ki ngo ma tye ka timme i kare-ni wek okonywa ki byeko ngo ma obitimme i kom Acholi i anyim. En oweko history pire tek adada. Oweko ka ineno i kin subjects weng ma gipwonyogi, subject ma gilwongo ni history, gamente pe ye ni omyero oa ki i syllabus. Pien history konyi me ngeyo jami mutimme i kare mukato angec. Konyi wek ipor ki ngo ma tye ka timme i cawa eni, ci wek ibyeko ni i anyim jamine obibedo kit meno. Dong wan macalo kaka Acholi, i kare mukato angec gilanyowa adada, ma wun bene wungeyo maber ni gamente ma tye i kare-ni eni margi twatwal i kom Acholi nen calo pe dit twatwal ento gitiyo kwedwa macalo lutela me Acholi me cobo mitigi wek ginong gin moni ma gin gimito-ni. Ci macalo kaka Acholi, wabedo wunu maryek. Wan pud wape maber kit ma jo mukene tamo kwede. Gangwa i Acholi tye marac. Ci wabedo ma wangwa twolo, wabedo wunu alat dok wabedo wunu atera kare ducu me neno wot pa dano ki acel acel kit ma tye ka timme kwede. Ojowa cente pi gin mo. Cente gimiyi cawa-ni tiki nongo ipyelo woko, cente tero kec. Ento gin ma pire tek loyo en aye nongo lutela ma cung matek pi kaka, nongo lutela ma romo konyo Acholi pi mwaka pyerabic, mwaka pyerabiro, mwaka miya acel ma bino anyim. Jami mukene weng pe gibitego. Dong gigum maracce i cawa-ni gitye ka tic ki wan lutela mukene me nene ni jami ma weko Acholi cung matek omyero jami enoni lurok gudony iye gukwanyo. Gin ma pire tek loyo i cawa eni en aye lok kom ngom. Ka ineno ngo ma tye ka timme i cawa eni, gitye ka tic ki wan lutela ma tye i Acholi wek ngom pa Acholi nucune nyo makato nucu obed lurok i mwaka apar, mwaka pyeraryo ma bino i anyim. Nen lok kom Balalo. I caa-ni pol districts weng ma tye i Acholi, Balalo okwanyo ngom gio. Ka pe gukwanyo akwanya, nongo guwilo awila. Ka wiwu opo i kare mukato angec, lok ma an atito itwu, aloko wang giryo. Ma amito apwo omegiwa ma gitye en i gamente kunu. I kare ma gukwila ni olanya, po wi kaka. I cawa-ni eni gimiyo rukca ki Ministry of Land ni gu-e miyo Customary Land Certificate it balalo ma tye ka kwayo dyangi-ni. Lok eni awecciwu kare mukato angec. Lok me namba aryo owacci ni i cawa-ni gimiyo igi rukca i ministry ni gimi cente loan it lukwa dyangi ma tye tung kumalo me Uganda wek cente eni okony jo ma tye ka kwayo dyangi me wilo ngom. Lok en awaco ito kare mukato angec. Ci ojowa wabedo wunu maryek, lurok, lumeroko, jo ma pe gimaro Acholi, jo ma mitigi tye ni ngom pa Acholi omyero lurok ene gulee I mwaka apar, mwaka pyeraryo ma bino anyim, pe gitye ka nino, gitye ka lweny day and night. Ento wan jo mukene gitiyo kwedwa, gikwanyo cene manonok giminiwa, iwa yom, wadongo cingwa, watamo ni gimarowa, ento gitye ka neno anyim. Nen lok ma cwara ranc. I cawa-ni eni gitye ka tic ki wan lutela mukene ma tye i kin nino-ni me nene ni ngom me acwara ranc gitingo gimiyo bot lurok. Amito apwo jo ma bedo i Pader kacel ki Lamor. Amito apwogi matek adada. Lutela me Pader, amito apwowu tutwal. Kadi bed bene wan lutela watye ka yelle me wilowu wek wuye miyo ngom it gamente, ento wun wucung matek. Alego ni wumedde wunu ki cung matek kit meno. Ngom pe gimiyo i yo caro caro ki tyeno. Ci wan lutela mukene omyero wagwokke wunu adada. Gin ma itimo i cawa-ni obibedo me labola i anyim i kom lutinoni i kom likwayo. Ci Acholi gwoko rekod i level ma lamal. An rekodde, ngo ma itimo tin obinyutte i kom litinoni. Ci wepwonnyo wun adada. Dong omegina ki lumegina, wabuto wunu ma itwa twolo, wanenu ngo ma tye ka timme. Dong bene i cawa-ni eni, jo madongo ma gibedo Kampala gitye ka bwurowa kun giwaco botwa ni, Olanya, ka wamito kwir i Acholi, omyero odony i pati NRM. Ka kur, ci kwir ma megwu peke. Kakana Acholi, amito wacone ka maleng ni Acholi pi kaka maming. Acholi pi kaka ma gidwoyo cinggi. Acholi pi kaka ma gibwologi gi lanyata i leb goli. Acholi gingeyo ka ma gia ki iye, ka ma gitye iye, ki ka ma gitye cito iye. Pe mitte ni ka wek dongo lobo obin i area ma megwu ke idony i NRM. Ka onongo ni bedo i NRM en aye weko lobo dongo i level ma lamal, Dano me NRM lutela tye i gangigi. weng gulony oko, gin weng buto i ot bati, gin weng dwoyo mutoka, gin weng lutino gitye i cukul ma tye high standard. Onongo kono waye lok miu miu enoni. Dong ke po Acholi kong. Po Acholi ki Karamoja. Karamoja pe gibolo kwir opposition mo wa con ki con. Meggi mere NRM keken strictly. Po dongo lobo ma tye i Karamoja ki dongo lobo ma tye i Acholi. Po Acholi gi Bunyoro. Po Acholi gi Busoga. An atye won kom me Public Accounts Committee. Wawoto i districts weng ma tye i Uganda. Po dongo lobo ma tye i Acholi ma wa con ki con kiwaco ni Acholi tye i opposition ni gi area mukene ego ni ci dong icak lok miu miu ni ni dongo lobo bino ka ma NRM tye iye. Li eni lok ababa me bwolo dano gangwa leb mono lwongo ni cheap politics. Politik me caro, politik me kwiya piny. Gum maracce bene wa omegiwa mukene ma gudonyo bot miri i cawa-li eni gitye ka loko lok bwolo bwolo kiti eno. Ma mukene giwaco ni gidonyo bot miri pien gitye miti ni dongo lobo obin i Acholi. Alegowu alega ni wun omegina ego-ni, ka wumedde ki lok bwolobwolo kiti eno, en lok li eno-ni en abiweko Acholi pe gibimiyo itwu kwir. Ka ibibino ka bito kwir bot Acholi ma pud idonyo nyen bot miri, lok lok ma pire tek, tit ngo muteri. Tit ngo ma ibitimo bot kaka Acholi. Ento ka imedde ki lok bwolo bwolo ni ibino pien dongo lobo pe i Acholi, ibino ka ryemo can i Acholi, ibino wek gin ma kuman otimme i Acholi, li eno ni dano tugi neni calo ngat ma lababa. Dano tugi neni calo ngat ma wiye ding. Wan nini weng wangeyo ngo mutero bot miri. Ci pe wubed ka loko lok ma kelo ketta i cwiny Acholi. Acholi pe kaka maming, Acholi kaka maryek. Acholi pe kaka maming, Acholi kaka ma ngeyo ka ma gia ki iye, ka ma gitye iye, ki kwene ka ma gitye ka cito iye. Ci alegowu alega ka iloko lok kun itam. Ka acito ka tweyo lokka, lutuwa wapwonnye wunu twatwal me miyo woro bot lutela ma megwa ma Rubanga omiyo igi kero. Rubanga oye ni gubed ki pocicon i kare eni. Baibul waco ni jami weng tye ki karene. Dok kare pa jami weng tye. Ci alege ni wan lutela ma watye i kin nino-ni, wawor wunu jo ma gitye i nyimwa. I cawa-ni eni, watye ki lutela ma gin aye guweko Acholi lurok worogi, ma ka gilwongo nyinggi, Lurok weng gimule amula, lurok weng gimule i nyimgi. Ento winye lik ka wan lutino gang ma omyero wabor ngegi, ma omyero waminigi capot, dok watye ka yecogi, watye ka telogi, watye ka moyogi i wang lwak. Eni caro madit adada. Labolane. I cawa-ni watye ki karan madit me pati NRM. Lutelako ducu ma tye i Uganda, lutelako ducu ma tye i Uganda, dano weng giringo gimulo amula i nyim Secretary General pa NRM. I Uganda weng. Ento wan lutino gang en aye wacaye. Lutuwa, eni nongo cwiny ango ma tye i cwinyi? Wan lutino gang en aye wacito ka dot, wacito ka lweny i kome, wacito ka telone, ento luroko weng, kaki weng ma tye i Uganda gimulo amula i nyime. Ipenyo wi ni ngo marac? Ngo ma watye ka mitone? Pingo pe ka omeru onongo dog tic madit idong ci ipwoyo apwoya keken? Me kaka yerone adot bwolo bwolo, leb caro caro, lutwa. I caa-ni watye ki ladit ma en aye doro wi lungol kop weng ma tye i Uganda. Pingo pe wawore? Watye ki minista madit me Justice and Constitutional Affairs. Watye ki minista me Disasters. Ministers madwong ata gia ki i Acholi. Pingo pe waboyo kom jo ni eno-ni? Lutuwa, kadi ni in imaro position tutwal nyo imaro pyem tutwal, ket i wi ni Baibul waco ni jami weng tye ki karene. Kare pa jo-ni eno-ni en karene en. In bene ka Lubanga oye ni kareni obin, kareni bino. Gum maberre, gum maberre i lobo eni. Jami ma imito gigubu, jami ma imito gitek kom, Lubanga keto iri road block ci igak ka kenyo. Ci omegina, kadi waloko wunu, kadi walwenyo wunu i kom jo ma Lubanga omiyo igi kero, jo ma Lubanga oye ni gubed opposition moni, walwenyo wunu, watamo, waparo pi anyim, anyim pire tek. Dong an alego bene lutela mukene ma gubedo con i tela i Acholi. Labolle leb ma professor tye ka lok kwede i kom lutela me Acholi i kit nino-ni. An alego alega Professor Latigo dano madit dok dano ma giworo. Ci ka icako cayo lutela-o ma tye i kin nino-ni, icayo gik i level ma lamal adada. Li enoni pe gin maber tutwal. Lubanga owaco ni en wan lot pa lutela-ni, en aye wabedo i kare eni. Nongo Lubanga oneno ni gin mo maber tye ma lutela eni giromo timone i kare eni. Kare ma mekwu Professor obedo kare ma mekwu. Ci ka lok mo myero ilok peke, Alega alega ni pe ber twatwal me cayo lutela twatwal. Pien ka icayo lutela, ni lutela me kare-ni weng konygi peke, ci pe gin maber. Weko dano ma kwiri cako byekone ni nen calo gin mo tye i wii, ci li enoni weko idoko lamek i kin dano. Dong an alego. Wan lutela-gu ducu ka ma watye iye, wapwonnye wunu me wore i kinwa. Wapwonnye wunu me cung i ada dok waloko wunu jami ma kelo alokaloka i kwo pa dano. Gin mo keken ma watimo, watimo gin ma cung pi kaka Acholi. Dong an alego lutwa ma Acholi, kwir dong tye ka bino. Pati mukene gitye ka cako primary election ma megi. Gin ma pire tek loyo ka iyero latela, yer latela ma maro kaka. In ka imaro kaka. Pe icito ka cato kakani. Ye latela ma pe maro cente twatwal. Lutela ma maro lim gicato dano pien giye timo gin mo keken tekke gitingo cente gimiyo itgi. Oye lutela ma gicung i ada, ma ka gin maber giwaco ni ber, gin marac giwaco ni rac. Gin ma gamente otimo maber, gipwoyo ni gamente otimo maber. Gin ma gamente tye ka timone marac i kom wan Acholi, giwaco atir ni gin eni rac gamente wan pe wacwako. Oye lutela ma pe giloko gilum i doggi. I wangi eni kit ma atye ka nene kwede, politics ma tye ka bino-ni, wan macalo Acholi, Omyero wacitu ka neno kit ngat acel acel. Atamo i lok me pati pire pe obibedo tek tutwal botwa. Ginen kit ngat acel acel ni ngat li eni mono kite tye nining, romo konyowa nining. Gum maberre pol lutela ma tye ka cungo-ni weng dano ma gudongo botwa i Acholi. Olo to dano ma gutimo gin mo i Acholi ci oweko giyero kwidigi i obwol obibedo yot adada ki bot wan Acholi pien ongeyo kit wang kore ki kore, ongeyo kit ma ngat meno timme kwede. Oweko jwi bene awaco ni latela ma pud peya ebolo yere kwir nen history pa ngat eno-ni. Ni i kare mukato angec obedo ka timme nining? I kare eni tye ka timme nining? Ci weko konyi me byekone ni ka wabolo yere kwir i i anyim latela eni kite obedo kit man. Eni gin ma pire tek adada. Ci lutuwa wawore wunu. Dong pe walwenyu wunu. Pe iwek kiniga omaki i cwinyi ni ibal dog tic pa ngati mo keken ma Lubanga omiyo ite tic i kare eni. Oweko tim caro eni tye ka timme botwa amuro kuca. I i amuro i cawa eni, lutela mukene gitye wacci ni gin aye dong gitye i gamente ma dong gitye ka waco ni gilukin gang amuro ni latin mo keken ma olanya Gilbert Oculo ma tye i dog tic omyero giyeny ka ma tye ka tic iye wek gitur dog ticce-o. Lutuwa, kor wuwiny tim caro caro eni. Wunen kong level me politics ka ma dong tye ka o iye. Laceng ca gucito botwa muro kuca ma pud gudonyo adonya nyen i NRM. Dong tye ka bwome i kin gang ni en dong etye kada pa NRM. Oweko gulwongo muno acel ma gilwongo nyinge ni Peter Scoff. Gukubbe ki jo me Forest. Dong tye ka wacce bot jo me Forest ni en latela ma amuro. Ebimiyo 20,000 hectares of land bot muno eno-ni. Gia babagi-ni bene gutingo muno-ni Gutero ada wa gang botwa amuro kuca. Gunyuto ire ngom bene. Ci apwoyo Lubanga adada. Apwoyo ni Lubanga omiyo ira tekcwiny. Oweko atingo lok atero i palament. Apwoyo Prime Minister me Uganda. Prime Minister me Uganda owaco ni Olanya eni gin ma wan macalo party NRM pe wacwako tim minge-ni. Office pa Prime Minister gucako kubbe. Gijuko muno ni guwaco en odok cen gangi, pe otuk ki ngom paconi. Ento en ki gang kany tye ka bwome ni en dong tye true kada wang imiyo ngom ki muno. Lutua, kor nen ka ma dong level me desperation tye ka o iye. Pi meno, an amiyo pwoc bot NRM members ducu ma gitye i Acholi. Pe tye la NRM mo ma ocako bedo NRM con ma ye ni gimar ngom pa Acholi gimiyo it lurok. I kare ma watye ka lweny me gwoko ngom pa Acholi. Wagwoko weng kacel, walwenyo weng kacel gi lumemba me pati NRM ma giwaco atir ni jami pa Acholi, jami pa Acholi. Ento mwa ma gitye ka bino i kin nino-ni, lebgi kit ma tye ka cer kwede weko keto question mark i kom joni eno-ni. Ci pi meno, awinyo nying ma kare Father Eric obaptizing gin kwede. Dong wun jo ma wudonyo nyen-ni, ka wumedde gi lakit timwu eno-ni, gi nying ma Father Eric ocako kwede i komwu, ci ka wuweko Acholi weng gucako lwongowu ki nying-gi eno-ni, ci wubicako nen car i wang dano, ibicako nen lam i wang dano, Pien kadi in i dano ma iniang nining, kadi dano ma idit nining, ka io i kin dano, dano ocako nguro lapiny lapiny, wa lutino ocako wo ni, 'Acam ngwinya oo, acam ngwinya oo. Itugi doko lam ma konyi peke, itugi cako nen laming i kin dano, kadi ilok lok mo, lokki dano neno calo lok pa lababa. Ci alegowu alega, wupwonnye wunu ki woro, wugwok lebwu, wugwok cac, wugwok kette twatwal ni wun dok wuryek twatwal. Baibul waco ni, Dano ma dok piny giile malo. Dano ma ille pire kene, ka kare biromo, gidwoke piny. Ci wawore wunu. Tutwa, an apwoyowu, an atamo ni amotwu i nino matin. Rwot Lacwec ogwokwu. Man Gilbert Olanya. Apwoyo.